कौन है? नमस्ते। Nang am mai namaste. Nang zip ni de dia. Hei ya. Sai ball down na. Japan support pang. That why. This is Rim Rim Kai kitchen the. Kitchen cum common room. Kumna sa ai. Anyway, the only Asian country which is qualified in the 32 round of FIFA World Cup hom ngai tan hei pu a che. Tau rei rei bam men niau ke su ya tham de. Nai ya nai sa. Japan ta support sw ni mi the. Ni, nang am mai. Kumna, nsana thu zauc bam nung mak khe na sai host kai rui na. Katiak katiak swlou bam the, ya tabui nuang sw tu tha. Bui tuang na. Tanga the, hei rui bang rui twna kau e, ni thu. Rik reng, rik reng, kau the. Kumna kitchen room khou rui na, aniu ai. Hei kitchen department khou sa bam pang the ki. Thang a corridor thang special department bam ni he. Sai special invite sw guangmei master chef ti hui. Mi a, asai a, Ronaldo tuang super fan hui ke sai Japan ta support sw puni. Kamei a master chef sw bam tuang the. Kumna na hei, asai Rim Rim pu the. Kumna na. Tau e thau, lou kai rui, rei bam the. Kumna na. Mei hei, tabui tuang chu tu thai, burner dai, lagang lou bam tuang the, kandai daimei suang khang. Kumna na mei rui na, katan padeihmei, kasei naimei khouringh. Kumna sei zai naimei sw kai puni the. Kumna na, mi hei corridor the, kumna na, aniu sunset view ni how. Park view ni how tu e. Ganv lou kai kahaw bam the. Tau lou kai bammei pu lun ni zauclou kho. Ngalai karang khana na ding bammei pu. Ganv khat rui ka lou kai, ganv khat rui karang tuang de. Kumna sei tuang special he. Kumna katan katan sin mei rana de, mei ramei kumna tiki. Hei host pu rui sei aniu tan zianna invite swlouna guang tuang ding the. Mei. Sei Japan, the only Asian country which is qualified in the round of 32 ni. Kum thena kamei nei lana sei support swlou tuang e. Sanjayban Park view ni nai the kumna. Mei park khou hei aniu ramh swlou pui bam mak e the, kumna chang lang lang e thei, kumna tuna lianlou pui bam the, paklou pui bam the, enjoy swlou bam the mi. Nei kai kan the, it's already 7:20 PM IST. Kumna tiki ganv ho ganv bam di e. Tau ganv lou kai kamei hei yellowish color pak how the. Kumlana. Kai bang pei kani tabui tabui tuang tu sw bam tuang the yai. Tabui tuang tuang tu thay dam mak khe. Tin hak bam tuang ding the kumna. Aniu hei mansei guang puni di e. Few more families to be turned up. Few more childrens and other are yet, adults are yet to turn up for this love feast cum World Cup. Kum ni ha. World Cup zauc kariumei tuang party the. Round of 32 Asian countries khou khatna kha qualify swmei, Japan mei rui qualify swmei khou aniu hei meic gayna support lou khou twna get together sw bam tuang e. O, Rimrimei. Hei, Rimrimei the. Tanga sansanmei le kangganvmei ne tina ho fresh sw ki pa bam the. We are waiting for a few more people to turn up. Matina lumkhit lumkhit thau puni. Tau ha another invitees guangna the. Oi, Rachun pagu kan the and Rachun's dad. Advance birthday de tau e. Sai riu thu riu puni he birthday ni midnight. As, birthday pui e mei thay mak rui kala tei thay tei kai gaylou tuang a. Tei mei special menu tina lialou khou na sw bam tuang e se. Hei a, chicken leg e tu khang sw tu tha hei. Kahu suaimei pang alau nunc ni zauc puni na. This is a special chicken leg photos. Thau tha. For little children ni e. This is adrak and garlic. Chicken leg nai bam e, dahi nai bam e, kumna hei a. Processor thau sw tu tha. Asun pui. Kumna na, tunmei rui na tabui tuang menu chu tu tha. Big fat fry sw khang lou bam. Pork rib ni kazauh the tunya, tabui tuang tuang chu kazauh he. Part the thai sui mak khe tiki, one of the most delicious and my favorite. Kumna sei hei sw bam pu hei active sw bam ni hei tuang khou ding the. Tau hei. Guang kham damei pu rui kala tai sin bam ta the. Kumna nang kakha pu rui hou sa gang bam the. Sei tuang thu special, khou rui special the. Kumna mi hei tabui zanc sw tu tei. Bango zanc the, bango. Guay ta. Mei tuang ni the. Pibuak pat kei, energy pat kei na suang bammei kalai mei hei the. Tu thu tu si ta zan tu mak khe twmei confirm ni the. Hei di thu, hei di thu. Not even a drop of water is poured so far. Ne, ne. Thau, huru panmei dui ne di ta, mei suang thip kai khou color kalai pa puni. Apa de, pa de, hoi. Nang nai ding mam ding pa te mam de, thang ra pa khou hun. Hei the. Tau hei thu phui kau the, kum thena we need to pour little bit of water. Ani dui tina lilou tu zau ding kho. Ek half liter we have already pour. 1 more liter nung da. Tau kitchen department khou bammei guay hei tan ran hak na talou the. 99% done. We are about to have the dinner party now. Come, a few of this youngster has already done their lunch. Few are waiting in a queue. Hei na guay khang the. Na, na. My wrong statement. Kanai ne tu ai. Asina, angang gi. Hei ya, lam nunc khang the. Hei, raham tuang tini Monday the, chun pui, ana de the ta tuang na. Pui ni sai, Pragati Madan ta ni tuang e. Tat mak khe thuan ta ni tuang e. Zen in hei. Nana sai hei. Niu bamna bam gay de ke, niu karip, karip tupmei sa ta the. Si zang si sin tu zang cham ta khou na kau rok na bam tu the. We are here together, celebrating God's faithfulness in the lives of Rimrima. So we thank God. Now, Rim, Rachun, Gangan, Mommy turns 45, okay? 45 years. Yeah. Yeah. Yes. It's, yes. So we are here gathering as a good time of fellowship, ni? Right, right, ni. Chun pui ni office ta rui na chun ni guang tang lau. Ta zuak le, kum de ni. Kariuna tu bammei tu khat de tiki rau na tu ku samei tuang ni the, tu si ram zi. Meic guayna talou tuang the. Tu gay ni, tu gay ni the, tu gay ni the. Tiki pui nang salou ning nai bo. Ni. Tu nam ganv ni kasiam bam the lung. Meic guayna contribution na taloumei tuang nam ganv sin the. Samei ku karanv dui pat na ni sa ganv khou chwn pui ni the, chwn pui ni the, chwn ni the. Lung di ni nai ning pat duak tuang the. Na, tana tu na. Na khat kaganv kariu khou twna talou tuang the. Tu, meic guayna lungning kani kalum bam khou, rau na thungku bam khou, ki pastor chwn pu rui na. Rinpui kani kalum taw bam zut. Nang kani kalum taw bam zut ni. Rinpui hei kaganv gay khou. Pumhmei si the, kei Ravguangc zauzian na rui na. Aniu Ravguangc gaymei pam na na, aniu lung the. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Rim Rim Mo. Happy birthday to you. Happy long life. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life to you, Rim Rim Mo. Happy birthday to you. Yeah. Oh, self service sw pan the. We are gonna start the dinner party now. Oh, self service is good. Twna hot case khou tabui tabui khou lou bam ngam the. Kumna thang na tabui tuang menu pang chu lou da di se. I don't really know. Hei che, this is one of the fried pork, and this is the other one is snail, special snails and what, I don't know exactly. The other one is duff, and the other one is, I don't know, vegetables. The other one is tabui cha. Mei de kum kau ne, mei de kum kau ne. Raita. Raita, raita. Thau ta bam de. Mei de. Mei de pui. Kalai zau ding tho. Apou lau na guay thu na pu tang a twna enjoy sw bam di the, gangaymei the last persons. Aya birthday pui de tu e sei, Canada. Oh, Brazil versus Japan ta sw nimei hei kasan gay dai ni e. Oh. Lou ro, lou ro. Zalung ni dieting sw bammei the, sida wa. Tingmei khou na tu liang guan guan na. Pastor na tu gala tau rui liangmei raita khou rui kahow kan e. Asei thu champhut kazauh e. Nap kau ka champhut, champhut. Tum e. Restaurant pu tuang unique khatni nai e. Kamei a. Zan tu thu tu rau de tiki, katei thu tu chui tuang. Katuang choice the ta. Healthy diet habit naimei pu the. Ta thu khou, thau kan khou. Match miss sw mak khang na kamei, sadi sida khou na the. ꯐꯔꯦ, ꯐꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯟꯁꯥꯟ꯫ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯧꯒꯗꯕ? I'm following you. Tabui zan bang aram ni cho san dong ni za ding ha. Tho ni krau ni katei ni. Rachun pui ni raita khou kan ni sa. Ga he, ga he. Tu khou, makai na. Hei, sa suimei nunc the. Rachun pu ruanna katai, nang na karau ni di ke. Katha sin. No te, no e. This is the contrast. Sui sui the.